Lakha 15 Mahamaya constituency kaparlo Dokmoka Rasinja Aklam Lumet Ingti arong along ingdeng kethom Pithe Ningre Karcho mate Saraswati Puja klimso ateran atum chepatirpi ponsi mesen pen pachun pon. Anparta ansose kacharli kepaprangdun thekji aphan pu mathasi Pithe Ningre avo chematha pon. Lapen vomut vokan sita mesen pusi bidisar Ingti sangho pen nangthandun. Anchot kalisi mondir nat sita aningkanvang asonsi penang lethot ta mar prosad pen ardom ardi asai padopon. Bidisar Ingti asangho pen nangthandun. Bidisar Ingti sangho pen nangkethan adun ateng pulote kesung keboi ave pen thangthe pulote kevangji asengkan ke ansose alir alon padoponji lapen inut banghini ser anghoi along kangni atum aphan sitame chophaponji puta chesik dolo pusi nangthandun. Dokmoka pen Arjun Hanse report, News 18 Diphu. Pining 2026 aningkan, ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Aning arong alon nangchipidun, nangchipamamdun apot neli ahin pen kardom nangchipilo. Neli lam ta ningje thekthe, mo pen neli prang atum lam kaningje tang, pini neli do-olo pon neli lam ta ningje thekthedet apot koson manai atum aphan nangchorudun. Alamthe ke non neli bongso atum, neli te asomar, neli somar asonlo. Neli neng, neli ik atum, neli Chorolo, alangli, neli pinu aron na. Tum. Neli kethan pachini kangtung ke pini. La neli muso atum aphan ladak kejapon thek, aklimso atum aphan kangthurpon thek, Pithe Ningre avur kematha kejapon thek aning parong thek apot neli ahin pen latum aphan chorolo. Anke non ladak ke neli pailo, neli polo, laso Lumet Ingti arong asopi aklengsi lo neli ke. Anvel neli kardom. Isi chingrum pen klemdamlo, sop ta ning aronglo, isi sop chepaduk pen osomar aphan aning parong ansose pathek pare nang mate kacharli ahin aning parong nang pu aphan isi pen cheraplo, klemlo, ning aronglo. Nanglitum pini avomut vokan aphuthak thanji ma? Nelitum pini avomut vokan abang ke lapu henlo, neli kethanji abang ke, nelitum aningkanvang sitame rong isi pen lapuson vo sangtar nelitum chelangbom, Pithe Ningre aphan panongsi, Pithe Ningre avur pu lapuson do. Lasi nelitum ladak osomar atum aphan an lapuson kacharli, kitap, bohi, kolom pachevansi nelitum labangso hor kangton, labangso alusem alang nelitum arsi prui, abangphu atum aphan ta lapuson nelitum karsi prui lapuson do. Lapen nelitum ladak chot ta kali, aron bari mateng pen nelitum karkli kaphijo chot ta kali. Nelitum dak Lumet Ingti arong isi mondir lapuson keparlon do, laso ma prohat pen haladak sitame nelitum longni lapu sitame kardom, pu sitame kardom do. Nelitum aphrangsi abang ke ingthir-et pensi hala mondir aron abang nelitum hadak ardom chardi-etpo, hadak ma prohat pi-etlo pulote puthot ansi nelitum ladak abang ke karkli kaphijo avomut vokan mane vo sangtar chelang. Si penang abang ke nelitum aningkanvang pen mute penang abang ke vo sangtar kachelang abang avomut vokan abang mesen. Lasi neli ningthe, non ephrang kevangji tame osomar atum kecharli asap o percentage abang ke mesenji pusi ningthelo. Chorolo.